Laithani kisasuk sal swkang twi Raja amchaio botok khlaijakmani khoroktham sikla. A patimungo kwrwngjak tongnairokno tabuk phano arrest khlaijakya kho hwnwi Srang Sulaisudai thanao thangwi malaikha buma bodolrok. A Sulaisudai thanani police bai malainani thangwi koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi sakha, puila o patimungo kwrwngjak tongnairokni mung srai srai khe sawi manya phano. Paithago patimungo kwrwngjak tongnairokni mung srai srai khe sai manmani yagulo phano borokno arrest khlaijakya kho hwnwi. Aboni bagwino paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi Sidai thanao thangwi malaikha srang salo. Da chwng manikha saimaya, date time saimaya. Ha? Oko borokno tam khainai? Aphuru to siniliya, tabuk sinikha, tabuk borok chwngno silchao tamo, norok se chwng thangwi se, borokni para thangwi se borok kharko. Abo phuru to borok borok siniya ko. Hingke bahai khe o borok rok chwngno se rutuk hwnwi borok kharkha na ba? Obo kaisa lukurokno jobab rwtho. Aphuru bongni mungwi ethara siniwi se chwng case khaimaya ko. Je borokno chwng kharwi rwio. Ha? Chwng to bwrwino se romwi sinina thango. Bomo hai wngwi chwng to Sanjoyno rom khaise, Sanjoyni hoite se chwng borok sinani hwnwi Sanjoyni bumung ma khaikhe, er pore bwrwini oro thangkha. Chwng butharnairokno siri siniya, bumung maya, bwsa maya, er pore bwrwini oro thangma ulo chwng todonto khai ta bumung mankha, bwsa mankha, borokno oro bo sok paikha, tabuk bo se borok soi soi khe bumung mamani ulo 2 din wngwi lai tongkha, tabuk bo se borok romwi maya. Hwnkhe omo hai je o bunairok borok hachalo kharwi thangphuru hwnkhe borok sak thari wngwi tongnai. Kharwi se tongkha, chwng khanai tongo, Chennai o kharwi thangkha masa tini masa thanai hinwi. Hwnkhe chwng borok o nok bukcha o tha thangwi bongni o sorkarni pusak, ain pusak silai twiwi advertise rwimano chwng manwi maya. Borok bwswk time bo rwi maya chwngno, chwng bo bahai khainai. Lukurokno naidi chwngno phan rwdi, chwng bumung tabuk chini kunu budi kwrwi, chwng sai maya cha maya chini thwi tungwi tongo chwng oro o. Chini justice chwng sompurno khlai maya, chini tamo hwnai uansukna thangkha hwnkhe chwng hai kwrwini omo haijaknai. Swi masa bwtha masa 24 ghonta ni bising romo. Tini bo, tini bai 6 din. O 6 din ni bisingo borok oro case kwlai bumung saima 3 din wngwi tongkhana. 3 din kiba 2 din. Tabuk phano se borok romnani omtwi hai khaiwi. Nwng nangkha bili katang tho, bono rutugwi romna chesta ma khainai. Obo gosi mamle chwng o sungni bisingo khainai. Chwng borokno oro sano tai chwng, chwngno help, chwngbo norokno help khainai. Chwngbo norok bai baksa wngkha borok sa i khaidi. Chwng oro o tai sabono manwi sinai. Bwsai pap khaima bihikno da khainai. Abono chwng naiya, bo kaisa siyang khai phano chwng je bwthanai, bo jahate tai buini bo omtwi hai ta khaithu hwnwi chwng kwrak majra naio. Tini bo ani bwsano simi khaijala. O lama twi kwbangma borok lainai. Tini agulini hor 2ta aichu kwrabo thanglai tongnai. Hwnkhe tini kaisa bo nungwi chai phano phai tongnai. A lama o hwnkhe omtwi hai khe chini pahar o se chwng omtwi khe lai maliya hwnkhe. Lukurokno uansukdi. Naio, khe bumung mankha, borok bo sinikha, nok bo sinio, abo se borok tabuk bo romya. Aboni bagwi ang tini haio. Sal bwswk wngkha romya bo hai? 6 din wngkha. Oro phaile borok tamo saka? Oro phaimani borok date kwrwi romnani. Date kwrwi? Tamo rok hinwi sa? Borok tabuk romwi maya, roma thangmani nogo borok kwrwi. Hwnkhe wngkha je bunairokni bumung takhuk jora sawi de mankha nwng? Sai mankha. Borok le sawi mankha da? Borok bo sai mankha, borok swijak tongo je cylinder phainani bo, borok sai mankha. Lephungani simi Someni kokthum, Chini Khorang.